أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka i d-nuɣal, ay atmaten, a tisetmatin, ar ɣur-wen di live-agi wis 8, di ass wis 9 n Remḍan, ccher lbaraka, ccher n liman, ccher aggur n Lqur'an Lkarim, i wakken ad d-nesqerdec yid-wen kra n temsal icudden ar tcerɛit. Akka ad nɛic, ad nidir yid-wen yiwet tsaɛet si 6 alamma d 7:10 akka, 7:10, 7:15. Nezmer ad nernu kra n ddqayeq, maɛlic. U tamezwarut, sslam Rebbi d nnbi fell-awen yakk merra, azul fell-awen, bonsoir tout le monde. Ncallah, amek ɣef-agi tura, ad d-ifk Rebbi lxir di ccher-agi, ad t-nuẓum s ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. I ad ken-id-neckeṛ aṭas wigad i yettilin yid-nneɣ di live yal ass ɣef 6 n tmeddit. Aslama xuya Ḥakim, ssalam wa ṛeḥmatullah irkelli fell-awen. Saɛid, wigad-agi ad d-isawaḍen sslam, azul fell-asen. Marie, tamezwarut. Ḥsen, JSK, neɣ atan terbeḥ JSK. Mebruk fell-aneɣ. Akka, yeɛni, d-nusa, ncallah, i wakken ad nɛic yid-wen, ad nidir yid-wen. I tazwara, daymen, amek i d-nenna, yelha yiwen ad ixdem le partage, ad ipartaji au maximum le live-agi, i wakken ad yaweḍ ar yal, amek qqaren tura, amdan, widak, yeɛni, i ɣ-iḥemmlen, bien sûr, widak i ɣ-iṭṭafaren. Aslama Sonia, Sonia si Fransa, Ḥakim, yakk wigad yellan daxel tmurt, di berra tmurt. Ass-agi tani ad d-nesqerdec kra n temsal, ama d iseqsiyen, ama daɣen ayen ur d-yusan ara deg iseqsiyen. Ad d-neddem akkagi, yal ass ad d-nettaddam kra n temsal si ddin, si ccerɛit, si layat, si laḥadit, ad d-nehder cwiya fell-asent. Yelha daymen, amek i qqaren akkagi tura, ad nissin cwiya ccreɛ n Rebbi subḥanu. Tura akkagi, amek i teẓram, truḥ lḥala, truḥ lɛada, ad nexdem les partages. Axaṭer kunwi ad txedmem dinna, nekkini dagi ad xedmeɣ daɣen dagi, sɛiɣ dagi, ama d YouTube, ama d, yeɛni, Facebook-agi nniḍen daɣen, ansi ad npartaji tura au maximum. Partaji, kunwi ɛawnem-aneɣ, ay atmaten, ɛawnem-aneɣ, toujours amek i d-neqqar, ɛawen-agi wakken ad, yeɛni, 3, 4, 5 minutes, mačči ḥaǧa aṭas. Wagi, ad npartaji cwiya di, wagi, Ḥakim, ur ẓriɣ ara, Ḥakim, ad k-seqsiɣ kan, keččini teẓriḍ, le partage yeffi, rnu a Sonia, rnu cwiya. Rnu dagi di le portable-agi. Ttwaliɣ ara anda i ttpartajin. A Ḥakim, ma yella teẓriḍ ad d-tefkeḍ anta dagi, l'option dagi, wakken ad partajiɣ aṭas les groupes, yeɛni nekkini, je n'arrive pas, ur walaɣ ara anda l'option bac kan, neɣ ma yella beddlen zik. Acu lḥukm? Rǧum cwiya, ad nebdu, ncallah ur nettɛeṭṭil ara, ad nebdu, yeɛni ad d-nettarra ɣef iseqsiyen-nwen. Ad nerǧu waḥed 3 neɣ 4 n dqiqat i wakken ad npartaji d'abord. Ad nawi cwiya awal ɣef ddin. Nga-d yeɛni, s lxuṣuṣ lḥaǧa yeɛnan daymen ttezkiya, wal-axlaq, ssuluk, lɛibadat, wagi yeɛni surtout, wagi d facu ad nbazi, ncallah, di ass-agi. Sara, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Slama-inem. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin. Partajit. Partajit ay atmaten, ad d-rnun danin cwiya, ad nebdu, ncallah. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-nwen, ncallah. Abdelkrim, aslama xuya Abdelkrim. Depuis le deuxième compte, il faut y aller dans le live et le bouton de partage est en bas à gauche. D'accord, Hakim. À gauche, c'est une étoile, Hakim. À gauche du portable, c'est une étoile. C'est une étoile, Hakim. Sur la gauche, dagi, c'est une étoile. Dagi, l'étoile, il y a l'appareil photo. Après, il y a aussi le flash. Après, il y a, dagi, inviter des amis. Mbeɛd dagi terminer à droite. Rnut partajit ay atmaten. Wakken ad nebdu. Dagi ar ɣur-i d ay yellan. Dagi yella yiwen dduɛa ay atmaten, daymen yelha, nettawi-t-id aṭas iberdan. Wagi yesteqsa, yeɛni, yiwen uṣaḥabi, amek i d-yusa, yesteqsa Nnbi صلى الله عليه وسلم, yeɛni, ma yella yiwen yesɛa lḥezn, yesɛa kada, acu ilaq ad d-yini? Yenna-yas, ilaq ad d-tiniḍ dduɛa-agi lmeɛruf, wa huwa, amek i qqaren akkagi tura, ḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad d-isuffeɣ Ɛebdellah ben Mesɛud, d aṣaḥabi lǧalil, yenna-yas, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: ما أصاب عبد هم ولا حزن, neɣ lḥuzn, فقال, win ay yesɛun, yeɛni, l'angoisse-agi, twalim aṭas i d-iseqsayen f annect-agi, ad d-yini dduɛa-agi. Ḥakim, dqiqa kan, dɣa dduɛa-agi, bad nuɣal ɣur-s. الذي يصاب, yeɛni, ibtala-t Ṛebbi s leḥzan, s l'angoisse, kada, ainsi de suite. Ad d-yini: اللهم إني عبدك ابن عبدك. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. Arma d dagi, yeɛni, wagi d ṣṣifat n Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd: أسألك بكل اسم لك هو سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Wagi d dduɛa الذي يزيل الأحزان, yettekkes leḥzen Ṛebbi s yis, win ad t-id-yinin. Yenna-yak ṣaḥabi-agi, tkemmil ala anda tkemmil, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-yasen, wa t-id-yinin: إلا أذهب الله همه وغمه وأبدله مكانا فرجا. Mbeɛd yenna-yak: قالوا يا رسول الله أفلا نتعلمهن؟ Ya Rasulullah, ihi ad netɛellem les mots-agi, netɛellem lḥadit-agi, ddeɛwat-agi kulli. Yenna-yas: بلى ينبغي لمن سمعهن أن يتعلمهن. Wagi, ay atmaten, d dduɛa lɛaḍim. Dduɛa-agi, win ay yesɛun, yeɛni, umi qqaren akkagi tura, yeɛni, lxiq. Lxiq aṭas, leḥzen s waṭas, ad d-iɣer dduɛa-agi. Wagi, yenna-yak Nnbi صلى الله عليه وسلم, win yuṣab, yebtala-t Ṛebbi s wannect-agi, ad d-yini annect-agi, Ṛebbi ad s-ikkes leḥzen i yesɛu, ad s-ikkes l'angoisse-agi. Xaṭer aql-aneɣ di lweqt anda aṭas i d-iseqsayen ɣef l'angoisse-agi, i d-iseqsayen ɣef timsal-agi kulli, yeɛni psychique, psychologique, kulli lecɣal-agi kulli, ad d-yini akkagi. Wagi, lɛalem, yiwen lɛalem acu k-yenna ɣef dduɛa-agi, fiɣer, yeɛni yesɛa aṭas azal ddeɛwat-agi. Yenna-yak: هذا الحديث عظيم، وهو ابن القيم i t-id-yennan. Yenna-yak: ففيه التوحيد وفيه العبودية. Yenna-yak wagi d lḥadit yella deg-s tewḥid n Ṛebbi sebḥanu, liman s Ṛebbi sebḥanu. Xaṭer ad s-neqqar a Ṛebbi, nekkini d lɛebd-ik, keččini i yeẓran, keččini kada, ainsi de suite. Yenna-yak: وأن فيه العبودية، أي الإنسان yeɛni yebɣa ad iɛbed Ṛebbi amek ilaq. أن الداعي به، yenna-yak s ddar ma d-yini: إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك. Yebɣa ad s-yini: nekkini, baba, jeddi, irkulli, d keččini i ten-id-ixelqen a Ṛebbi sebḥanu. Yeɛni yebɣa ad yesɛu, mu neqqar nekkni ṣṣifa, ad tiliḍ عبدا لله. Ma tiliḍ عبدا لله, lmeɛna-ines ayen i d-yenna Ṛebbi sebḥanu ad txedmeḍ. Wagi lmeɛna-ines: اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك ناصيتي، ay keččini a win anda i tebɣiḍ. Nnaṣiya d tagi, walakin lɛulama d acu n lawamir i d-ittasen seg uqerru ar lɛebd. Xdem akka, ur xeddem ara akka. C'est ça le sens-ines, nnaṣiya. Netta yebɣan ad ixdem lxir, yebɣa ad ixdem ccer, yebɣa ad yeskiddeb, yebɣa ad yaker. Nnaṣiya, c'est-à-dire, c'est les ordres i d-ittasen si lmux. Wagi nnaṣiya, ɣef wannect-agi yawm lqiyama, win yeskiddiben Ṛebbi, yawm lqiyama يؤخذون بالنواصي والأقدام. Ṛebbi ad ten-iṭṭef syagi, u s iḍarren kadalik, ad ten-iskerker, axaṭer d ugad-agi d les bases, lɛebd ma yella, yeɛni, yewwi-d nniya ad ixdem ayen yelhan neɣ ayen n dir. Wagi d dduɛa yelha yiwen ad t-ilmed, ad t-yeḥfeḍ. Yella kadalika dduɛa, seg i d-nehḍer cwiya ɣef ladɛiya-agi akk i yelhan. Yella dduɛa i d-iqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم، سيد الاستغفار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عبدك وعلى عهدك ووعدك ما استطعت. اللهم إني أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ad s-tiniḍ a Ṛebbi, nekkini, yeɛni, d lɛebd-inek, am wagi, ttemcabi cwiya ar wagi, ad testeɣfreḍ acu txedmeḍ d seyyi'at, ad s-teqqareḍ i Ṛebbi sebḥanu, ad tettuɣaleḍ ɣur-s. Xaṭer ulac, yeɛni, après Lqur'an Lkarim, lḥaǧa yelhan am ladkar. Après Lqur'an, bien sûr. القرآن هو أحسن الذكر. Lqur'an isem-as Ṛebbi ddikr. وذكر بالقرآن. Ṛebbi yeqqar-d, yeɛni, smekti-d medden s wawal n Ṛebbi sebḥanu. Awal n Ṛebbi sebḥanu ad d-yas en premier, première priorité, après ad d-yas umi qqaren ladkar-agi. Ad nuɣal a Ḥakim ar ɣur-k, semmeḥ-iyi kan. Il faut rentrer dans le live depuis l'autre compte. Depuis l'autre compte. Mbeɛd a Ḥakim, acu ad nexdem? Depuis l'autre compte, winna. Aslama fell-awen, azul fell-awen, Si Ibrahim, Saɛid, amek tettiliḍ a xuya Saɛid? Azul fell-ak, Remḍan mubarek, ncallah. Ṣḥab iɣriben. Ma fille étudiante en France, est-ce que lfeṭra en dinars ou bien en euros, elle travaille pas? Elle travaille pas, donc ad tt-yefk yiwen deg umkan-is. Ma yefka-tt dagi, maɛlic. Parce que elle travaille pas, Sarah. Saɛid, Saɛid de Philadelphie. Tehder déjà, nqeṣṣer l'année passée, si je me souviens. Azul a ccix-nneɣ, merci pour votre ligne modérée. Lwasaṭiya. Tanemmirt a ccix, ṣaḥa fṭur-ik, k-iɛuzz Rebbi. K-iɛuzz Rebbi. Sellem ɣef yirkelli dinna atmaten-nneɣ di Marikan, les États-Unis. Ali Ben Racid, salam wa ɛlikum salam wa rahmatullah. بارك الله فيكم وفيكم بركة. Aseqsi-nneɣ, azul fell-ak a ccix, partagez ay atmaten, a tisetmatin. Partagez, on veut le partage, le maximum de partage. Partagez, tɛawnem-aneɣ cwiya s upartager, ar les, amek i qqaren tura, les groupes surtout. Partagez ar imdukal, ugad irkelli, la famille, ama daxel tmurt, ama di berra tmurt, dans les pages, ainsi de suite. Wayen kan aṭas i yeẓran tura belli qqaren nxeddem live-agi. Aṭas, yeɛni, i yeslan ad nxeddem. Aseqsi nniḍen, azul fell-ak a ccix, le prof, dis-moi, pourquoi on dit خلقناكم من ذكر وأنثى On dirait c'est deux personnes qui parlent. Pourquoi il dit pas خلقناكم? J'avoue, je maîtrise pas bien l'arabe. Est-ce que je peux avoir une réponse? خلقتكم i tebɣa ad d-tiniḍ? Dagi yettas-d بصيغة الجمع. Dagi, on dit خلقناكم. Ih, خلقناكم, c'est le pluriel. من ذكر وأنثى. On dirait c'est deux personnes qui parlent. Non. Dagi ma yella heddreḍ ɣef Rebbi sebḥanu, ad d-iqqar Rebbi, xelqeɣ-ken-id من ذكر وأنثى, ça veut dire belli la base n lxelq yella argaz tameṭṭut. Wagi ma ihedder Rebbi ɣef amek ad d-yas amdan, amek ad d-ilal. Ilaq argaz, ilaq tameṭṭut. Donc ihedder, ad d-iqqar خلقناكم من ذكر وأنثى. Alamma yella التزاوج بين الرجل, ilaq ad yili le mariage gar sin, argaz d tmeṭṭut, bac ad yili lxelq. Ihedder Rebbi ɣef lxelq-agi. Axaṭer lxelq, yezmer merra merra Rebbi ad d-yini خلقناكم من نفس واحدة, ma d-yini من نفس واحدة, ay ihedder ɣef Adem عليه السلام, lxelq amezwaru. Amezwaru, خلقه من نفس واحدة. Ixleq-d Rebbi medden ukli s Adem, mbeɛd s Adem kadalik ixleq-d tameṭṭut-is, amek i neẓra nekkni. Wagi xelq من نفس واحدة d-iqqar Rebbi. Ma yella d lɛibad akkagi merra i yellan actuellement, nekkni, irkulli wiyaḍ, iqqar-d خلقناكم من ذكر وأنثى. Donc dagi ihedder ɣef argaz akked tmeṭṭut. ثاني يفهم ذكر وأنثى, lxelq amezwaru yebda s Adem akked Ḥawa. Wagi dagi si tebda, yebdan, yeɛni yebda lxelq. Ama خلقناكم, netta ihedder f iman-is, wagi d lǧemɛ. Rebbi ihedder daymen s lɛaḍama-ines, ihedder ɣef lqudra-ines, netta s lmalaykat, netta s wacu d-ixleq, i yettkellif, axaṭer yettkellif Rebbi sebḥanu. Wagi d ccɣel-is, d lamer-ines. Xleq-d lmalayka, ikellef-iten. Yiwen ad t-ikellef kada, wayeḍ ad t-ikellef kada, et ainsi de suite. Yeɛni, Allah عز وجل يكلف من يشاء بما يريد. Ayen yebɣa. Wagi dagi d lxelq-ines. J'espère tfehmeḍ cwiya. Katia, salam a Cheikh, j'ai une question. Je suis enceinte en huitième mois. J'ai des vomissements presque chaque matin. Je veux savoir, est-ce que je vais refaire 6 jours? D'abord, tameṭṭut ay yilin s lḥamila, d lḥamila, s tadist, tagi tezmer ur tettuẓam ara. Tagi ma ur tebɣi ara ad tuẓam, ur tettuẓam ara. Pour ne pas risquer. Surtout ma yella huitième, neuvième. Ma yella les vomissements, ḥaǧa yeɛni ad d-yerr yiwen, ḥaca ssamɛin, lqay. Ma yella ulac acu yuɣalen, ur tettɛawadeḍ ara. Ma yella yella acu yuɣalen ar daxel, ad s-tɛawdeḍ i wass-nni. Ɛebdelkrim, السلام عليكم يا شيخ. سلام، ما حكم الصلاة في المقبرة؟ Tagi nehḍer-d fell-as aṭas iberdan iseggasen i iɛeddan. Nenna-d belli aṭas imusnawen i d-yennan يجوز الصلاة في المقبرة. Nnan-d même ttawin-d aṭas i d-yewwin أن الرسول صلى الله عليه وسلم صلى على امرأة ماتت صلاة الجنازة داخل المقبرة. Donc, wigi d-yennan لا يجوز, wagi d رأي من الآراء. Luna. السلام عليكم يا شيخ، بارك الله فيك وفيكم بركة. وعليكم السلام ورحمة الله. Salam, irkelli Rebbi fell-awen, irkelli kul yiwen s yisem-is. Je veux dire, pourquoi il dit pas خلقتكم؟ خلقتكم. خلقتكم. Amek خلقتكم ay? Ihedder خلقناكم, irkelli lɛibad, خلقناكم. Ihedder ɣef medden akk. Tanemmirt a ccix, mreḥba. Slama xuya Nurdin, slama fell-awen. Slama xuya Ḥakim. Le partage doit se faire depuis l'autre compte. Mais zik, tu peux faire avec le même compte a Ḥakim, wagi kan anda kan nxeddem le live. Pas depuis ce compte de diffusion du live. Sinon, on s'en occupe de partager, ccix. Wallah, mada biya, walakin nekkini dagi sɛiɣ aṭas n les groupes, ɛeddan 500 groupes, nniɣ-as ad partagiɣ au moins kra, yeɛni surtout wagi i nessen akkagi, ama Tizi Wezzu, ama kra tuddar, ama kra, yeɛni neẓra akkagi, nessen akkagi. National. Ṣaḥḥit en tout cas Ḥakim. بارك الله فيك a xuya Ḥakim. Ɛebdennur Mezhoud. S'il vous plaît, j'ai une question. J'ai une fille de 10 ans qui a ses règles. Alors, on l'a obligée à jeûner, mais elle ne peut pas jeûner. Et elle ne peut pas étudier et ṣaḥa fṭurkum. D'abord, il faut pas forcer. Tagi d tamezwarut. Ddin, لا إكراه في الدين. Ilaq yiwen ad ifhem. Deuxièmement, Remḍan nenna-d mačči am tẓallit. Remḍan, ilaq yiwen ad yili yezmer ad yuẓam. Ma yella mecṭuḥ ḍɛif, yerna yeqqar kada ur yezmir ara, ur s-uẓam ara. Mecṭuḥ ddaw n 10 snin, ɣef annect-agi, il faut pas forcer, il faut yiwen ad yizmir. Remḍan yesɛa tazmert, mačči am tẓallit. Abadan. U Rebbi subḥanu, nenna-d belli yewwi-d laya, ttawin-t-id lɛulama aṭas, ɣef igad ur yezmiren ara, timɣaren, xas akken ur hliken ara, وهي الآية: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Neɣ فدية طعام مسكين، على رواية ورش وحفص. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, partagit yeɛni le live, i wakken ad yaweḍ, amek i qqaren akkagi tura, ar yal tama. Nekk ad rnuɣ ad partagiɣ dagi. Ad seyyiɣ. Ad seyyiɣ. Ad nuɣal ar iseqsiyen-nwen. Wagi, ça y est, est-ce qu'on peut payer la fidya à l'avance ? Oui, on peut. La fidya, on peut. Ok, j'ai compris. Merci aṭas, aṭas a ccix. Ad k-iɛuzz Rebbi. Azul a ccix, expliquez-nous صلى الله عليه وسلم. Wagi, necreḥ-it-id aṭas iberdan. Nenna-d صلى الله عليه وسلم-agi, lmeɛna-ines ad s-nessawaḍ i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad s-neqqar i Rebbi subḥanu d Rebbi, yeɛni tagi d, xaṭer taẓallit tesɛa un sens luɣawi, di tutlayt, tesɛa un sens n ccṛeɛ. Ccṛeɛ, yeɛni lfiqhi, ma d-nini ccṛeɛ lfiqhi, meɛna d rrukuɛ, d ssuǧud, tinna d taẓallit i d-yessefham Rebbi amek ad nẓal. Yella deg-s rrukuɛ, yella deg-s ssuǧud, yella deg-s Qur'an, yella. Ma yella ad s-nini yiwen صل عليه, ay dɛu-yas. Dɛu-yas. Ay as-teqqareḍ, saweḍ-as, atan tella laya. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Donc, ṣṣala-agi, ula d Rebbi yettẓalla ɣef Ṛṛasul, ula d lmalayika. Wagi d ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma-is ad d-iṣubb. Nekkni ad s-neqqar i Rebbi, ṣubb-d ṛṛeḥma ɣef nnbi-agi. Axaṭer nnbi-agi, nekkni nwala belli wagi آخر الأنبياء وأفضل الأنبياء والرسل، وهو محمد صلى الله عليه وسلم. Sslama a ccix, sslama a xuya Saɛid. فيك بركة، merci، بارك الله فيك. هو في الواقع الله يتحدث بضمير الجمع المتكلمين وليس بضمير المتكلم الفرد. نعم، أستاذة اللغة العربية، وهذا من العظمة. Lɛulama qqaren, illa même dans des lluɣat nniḍen, am les Anglais, pour la reine, qqaren nous la majesté. Xas thedder weḥd-s nettat, mi tternun nous. Wagi d ccan, d lɛaḍama, et ainsi de suite. Voilà, c'est une forme, yeɛni, mačči de politesse, ad d-nini, yesɛa lqima, qadr, d wa ikeččem akk deg wannect-agi. Yella même, donc, aṭas di tlayin nniḍen, mačči kan di ddin i yella. Sonia, si tu peux te faire sur le même compte, il suffit de rentrer sur ton live, là où on t'envoie des messages. Et tu appuies sur partage. Ah, d'accord. Non, dagi ulac walu a Sonia. Dagi anda llan les commentaires, ma tkecmeḍ ula ḥedd. Non, non, ula ḥedd. Yanis, Kati, صلاة العشاء a ccix, la durée-ines alamma d minuit. Akken à peu près. Wagi taẓallit, partagit ay atmaten, a tiyessetmatin. Partagit, partagit, ɛawnem-aneɣ s lpartage. Partagit ay atmaten kra. Wagi lweqt lixtiyari. Ama lweqt ḍaruri, ad d-ibdu mbeɛd après, kul ma tettaḍ cwiya ɣer lefjer. Ɣef annect-agi, win alma d minuit, ad t-iẓẓal normal. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin. Aseqsi nniḍen, Ḥakim Qulaɛi, sslama la famille. Sami, sslama xuya Sami. Donc, wigad i ɣ-d-ittsellimen nekkni, ad sen-nessaweḍ sslam d aḥmayan sɣur-nneɣ. Salam a Ccix, travail en France, en noir, et toucher les aides d'État, et est-ce de l'argent halal? Bien sûr, halal. Madame ddula tettak-iten-id, ur tukireḍ ara. Yeɛni yukiren ara, aql-ik complice dinna, mazal ur tesɛiḍ ara lekwaɣeḍ, tettɛawneḍ iman-ik, aql-ik min bab ḍḍarura, aql-ik min bab ḍḍarura, win yellan d ḍḍarura, ad iɛawen iman-is, tɛawnen ama d ddula, ama d wiyaḍ, ama les associations, ama yerfed iman-is, ncallah. Ɛebdelkrim Qulaɛi, السلام عليكم يا شيخ، ما حكم الصلاة في المقبرة؟ Ṣaḥa fṭurkum, nenna-d jaiz, nɛawed nenna-tt-id aṭas imusnawen i d-yennan yaǧuz, nnan-d ula nniɣ-d belli Nnbi صلى الله عليه وسلم yeẓẓul ṣalat lǧanaza f yiwet tmeṭṭut daxel lmeqbara. Daxel lmeqbara. Akka swaswa i d-yusa di lḥadit. Mbeɛd acu, balak d lmekruh neɣ acu, tagi d tamsalt nniḍen, ama ṣalat fahiya ṣaḥiḥa. S lxuṣuṣ ṣalat lǧanaza. السلام عليكم، أصلي العشاء، التراويح، الشفع والوتر، هل أصلي قبل الفجر نافلة؟ نعم، قبل الأذان الثاني. قبل الأذان الثاني، نعم، يمكن نصلي النوافل. Bien sûr, yeɛni surtout ma yella yeṭṭes yuɣal yekker-d, yeǧuz ad ixdem qiyam lleyl, ça fait partie n qiyam lleyl. Ça fait partie n qiyam lleyl. Aseqsi nniḍen, non, toi tu peux pas partager. C'est à nous de faire ça. Car t'es en direct. Non, non, l'année passée, j'ai partagé. J'ai partagé, je crois, la nouvelle option, la forme de Facebook. Non, l'année passée, ad d-iffeɣ dagi, c'est le micro, on partageait dans les groupes. Il y avait beaucoup, beaucoup de groupes. يعني, la partager. Ama d'un autre live, d'un autre compte, wagi ḥaǧa nniḍen. Si, si, même dagi, je peux partager. Dagi, c'est le PC. Mais yiwen, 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 c'est un peu délicat. Marie Tamaziɣt, ṣaḥit a ccix, ṣaḥit i kemmini aussi. Il travaille et touche en même temps les aides de l'État. Non, c'est une, je suis en noir. Ben Katus-agi, wala acu d-yenna, il est en noir. Je ne travaille pas. La malice, nekkni ulac la malice, zeɛma dagi, ayen la lḥila wala walu. On n'est pas d'accord, bien sûr. C'est lḥila, la. Travailler en France, en noir, et toucher les aides d'État. Et en plus, nenna-d ma yella min bab ḍarura. Fhem mliḥ, Ben Katus-agi. Nenna-d min bab ḍarura, yiwen ma yili akinna min bab ḍarura, ulac acu ay yečč, ulac kada, ẓriɣ nekk amek ttɛicin dinna. Ma ama la malice-agi neɣ ad yawi leḥram neɣ acu, non, nekkni ma mukan di tmurt, yeɛni, yellan di lɣerba, iban, yeɛni, yiwen ur yettawi ara, ur yettaker ara, la rien du tout. C'est pas dans le sens-agi nekkni i d-nenna, c'est dans le sens n bab ḍarura. Min babi ḍarura, amek ad s-tefkeḍ zzakat i yiwen? I yiwen ur yufan ara lxedma, neɣ ur ixeddem ara, neɣ ur yekfi ara, neɣ acu, min bab ḍarura i d-nenna. Mačči min bab le vol neɣ la malice neɣ acu, non. Je vous parle d'une personne régularisée, mais préfère travailler non déclaré pour toucher les aides. Non, dans le sens-agi, non. Wagi ma yella akkagi, ma yella ad yessexdem yiwen lḥila, non. Ula qqar ad yessexdem lḥila, même ukan ad yili akinna. Aṭas i ɣ-d-iḍalaben, même kra iseqsiyen, akini yemmut, par exemple, u mazal je touche, wagi neqqar-as lḥaram. Il faut bloquer le compte-ines, ama d baba-s, ama d jeddi-s, ama. Non, bac ad tawiḍ idrimen, ama di tmurt akkin n lɣerba, ur d-nenna ara ad tawiḍ leḥram, abadan. Même i tmurt akkinna, ur yeǧuz ad takreḍ, ur yeǧuz ad teskiddbeḍ, ur yeǧuz ad tawiḍ idrimen s ṭariqat lḥaram, neɣ s ṭariqat lḥila. Non. Wagi jamais ad t-id-nini belli ḥalal. Non, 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 tagi c'est une règle, nekkni ruḥ anda i k-yehwa, ur yettbeddil ara leḥram. Yiwen ad yeskiddeb, neɣ ad ixdem lḥila, neɣ ad yaker, neɣ ad yeqqim ḥaram, anda i s-yehwa iruḥ. D wagi d'ailleurs ad d-iwerrin belli k yiwen d ineslem, anda i yella akka i yili. السلام عليكم يا شيخ، ما هي الأعمال التي يستجيب القيام بها في شهر رمضان؟ Tagi nehḍer-d fell-as di live-nni i iɛeddan, nenna-d belli leɛmal i yelhan irkelli, tamezwarut d taẓallit di lweqt-is. Tis snat, yerna wanect-agi, Lqur'an Lkarim, ad iɣer amdan Lqur'an Lkarim, ama lḥizb, ama sin, ama ad iɣer kra i yezmer n Lqur'an Lkarim, ad iɣer. Wagi wis sin. Wis tlata, yelha kadalika ad yernu taẓallit n nafila. Ma yella yezmer ad yernu ad iẓal ama ttarawiḥ-agi, ama ugad-agi. Yelha tani ṣṣadaqa. Ṣṣadaqa di Remḍan tuɛtabar ccɣel d lferḍ, ccɣel d zzakat i tessufɣeḍ. Am tẓallit n nafila tuɛtabar ka'annaha ferḍ. Yiwen yeɛni ad ixdem ayen i yezmer n lḥasanat, n leɛmal lxayriya. Wagi kul d wagi iban yeɛni acu ilaq ad ixdem. Non, a ccix, quelqu'un, nuɣal-d ar useqsi-agi toujours n Fransa. Non, quelqu'un qui vit en France sans papier, il ouvre pas droit aux aides, car il n'est pas reconnu vis-à-vis de l'État français. Donc, ur ten-yettawi ara. C'est clair et net. S'il n'a pas le droit, ur ten-yettawi ara les aides-agi. Hada ma kan. C'est clair et net. Atan, en tout cas, le principe, atan nniɣ-t-id. Leḥram ad yeqqim ḥram. Ama daxel tmurt inselmen, ama berra tmurt mačči n inselmen. Ur ilaq ad yaker, ur ilaq ad iskiddeb, ur ilaq ad ixdem lḥila, ilaq ad yeqqim s laxlaq-ines. Bonsoir a Cheikh, je donne الرحمة chaque jour à une bonne quantité. Est-ce que صدقة? Bonsoir a Cheikh, je donne الرحمة. Ur fhimeɣ ara. الرحمة chaque jour, une bonne quantité. Tameṭṭut. Est-ce que صدقة? Ur fhimeɣ ara mliḥ. Ɛawed-iyi-d, a gma Berlin-agi, ɛawed-iyi-d, ur fhimeɣ ara. Rnut partajit, ay atmaten, a tisetmatin, partajit ma ulac uɣilif. Faites le partage au maximum, partajit di les groupes, partajit le live. Partajit ay atmaten. Acu-t meṭluɛ? Meṭluɛ. Ah, lmeṭluɛ. Chaque jour, une bonne quantité, tamtunt. Ah, c'est très, très bien. Yuɛtabar wagi d ṣṣadaqa, ṭabɛan. Yukan ad tefkeḍ, ncallah, fahuwa di Remḍan, ad yaweḍ, ncallah. Je donne des galettes, oui, oui, j'ai bien compris. Tamtunt, lmeṭluɛ, tamtunt. Yuɛtabar wagi, naɛam, yuɛtabar d ṣṣadaqa di Remḍan, d lḥaǧa lɛali ay yessufeɣ yiwen. Wa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak, ma yella amdan, yeɛni, yefka tin n Ṛebbi, neɣ yessečč ṣṣaim, yefka-yas ad yečč, amzun ad yawi lajer n winna yuẓamen. Akka i d-yusa. Rnut, ay atmaten, a tisetmatin, partajit, en même temps nettraǧu iseqsiyen-nwen. Aseqsi n Ɣaniya. Bonsoir a Cheikh, pour quelqu'un qui vit en France, peut-il acheter là-bas une maison avec un crédit bancaire? C'est riba ou normal, puisque le loyer c'est cher. Merci. Tagi d tamsalt, atan ftan fell-as dinna lɛulama i yellan, amek i qqaren kagi tura, lmajmaɛ al-Urupi, lmajmaɛ al-fiqhi al-Urupi. Aɣlabiyat lɛulama nnan-d min bab ḍarura yajuz yiwen ad ixdem un prêt. Axaṭer dagi d abrid, yiwen ubrid i yellan dinna, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ i wakken ad taɣeḍ, c'est trop, trop cher, ça coûte, yeɛni, amek i tura, 150 000 euros, 200 000 euros, c'est énorme. Ma yella yiwen s lxuṣuṣ s uxxam-is i yella, s warraw-is, tout, ad d-ixdem un prêt i wakken ad iṣṣer axxam-is. Wagi déjà lɛulama n dinna, fuqaha n dinna di l'Europe, ftan belli, yeɛni, aṭas i yellan, sliɣ-asen, walaɣ-ten, axaṭer aql-ik d'abord mačči di tmurt inselmen, deuxièmement, min bab ḍarura, troisièmement, ulac une autre procédure, quatrièmement, amdan yebɣa ad yejmeɛ axxam-is, mačči d ttiǧara ay yexdem s idrimen bac ad rnin, ad rnun amek i xeddmen zik rriba, i wakken, yeɛni, ad tprofiteḍ s yiwen, ad rnun idrimen-ik. U Rebbi sebḥanu yenna-d akka di Lqur'an Lkarim, yenna-k: وما آتيتم من ربا لتربو في أموال الناس فإنها لا تربو عند الله. Yenna-k, tebɣiḍ ad rnun idrimen-agi, ɣef wagi txeddmeḍ, wagi d lfayda, yeɛni zik, d ta i la base-ines. Ma wagi xas akkenni ad yeqqim, ur yeǧuz ara, lameɛna ma d-twaliḍ ukelli lasbab-agi irkelli, aṭas n lfuqaha, wagi mačči nekkini, aṭas i d-yennan yeǧuz. Surtout di lweqt-agi. Llan wigad i d-yeqqaren tani, non, ulac deg-s la nécessité, madame amdan yezmer ad ikru. Mais ma d-as ad twaliḍ ad yettmermed, twalaɣ aṭas, aṭas les cas i ssneɣ, ad yettmermed dani seg uxxam ar uxxam, ama fell-as, ama f warraw-is, ama kada, bac ad d-yaf yewɛer tout. Aṭas min bab, yeɛni, yiwen la stabilité-ines, n uxxam-is tout, ad iruḥ ad t-id-yaɣ, ṭṭariq l-axir i yellan. La fibroscopie, a ccix, ṣṣiyam, wa ṣaḥa fṭurkum, hal tufsid? La fibroscopie, ça veut dire ad icecceb kada, kada, kada ar daxel, yezmer acu ay iɛeddin daxel, yezmer. Dagi l'afḍal ad iɛawed yiwen, afḍal. La fibroscopie, afḍal ad iɛawed yiwen. Llan kra k-yennan madam ulac acu tani i ikecmen, axaṭer wagi mačči d lmakla. Wagi d tuyut-agi i ikecmen, mačči d lmakla. Llan kra i d-yennan ikulli les radios-agi, ma tkecmeḍ ḥaǧa neɣ hakada, wagi mačči d lmakla, donc ur yexṣir ara. Mais de préférence, min l'afḍal ad t-iɛawed. Yiwwas, en tout cas, yexdem yiwen la fibroscopie, ma yezmer ur tt-ixeddem ara tura, ad tt-yeǧǧ baɛd Ramaḍan. Ma yella ilaq ad tt-ixdem, llan kra k-yennan belli ur yefsed ara ṣṣawm, axaṭer هو ليس أكل ولا شراب ولا شهوة ولا أي شيء. Partagit ay atmaten, a tiysetmatin, partagit live. Caɛban, slama, xuya Caɛban, ṣaḥa fṭurek, ṣaḥa Remḍan-inek, Cetwi, ṣaḥa fṭurim. Quelqu'un qui vit en France sans papier, il ouvre pas. Ça y est, on a répondu. F temsalt-agi, on est tous d'accord. Belli, il n'ouvre pas droit, donc il n'a pas à prendre, il n'ouvre pas droit. C'est pas son droit. Ar idrimen-agi. Arrête de dire n'importe quoi. En France, ils donnent des aides aux sans-papiers. Il y a des associations pour ça. Et les sans-papiers, après 3 mois sur le territoire français, alors, il y a des associations pour sans-papiers, après 3 mois sur le territoire français, ils ouvrent droit. Ih, atan nenna-d nekkni, si ils ouvrent droit, ils ouvrent droit aux soins gratuits. Les soins gratuits, wagi ẓriɣ, nehder nekkni ɣef les aides. Nenna-d les aides, ma yella l'ouvre droit, atan iban, ma yella n'ouvre pas droit, atan iban ur ten-yettawi ara. D aya, amer c'est clair. C'est un crédit bancaire avec un taux d'intérêt. Oui, ẓriɣ, c'est avec un taux d'intérêt. Wagi atan, c'est clair, irkelli, irkelli les prêts txedmeḍ, effectivement, il y a toujours une certaine somme, amek i qqaren tura, n zzyada. Wagi atan ad ternuḍ ad tefkeḍ en plus. Sinon, ad nini directement muɛamala cerɛiyya 100%. Ɛalaykum ssalam wa rahmatullah a Massi, amek tettiliḍ, ça va, labas, axxam akk labas? Mselxir a ccix, tikwal après lefjer, ttalin-iyi-d waman isemmamen s aqemmuc-iw, est-ce que yexṣer-iyi Remḍan? Wagi, ɛla kulli ḥal, ayen ay yaf yiwen ad d-yali arma d dagi, arma yewweḍ-d arma d dagi, yesɛa les acidités-nni akk yettalint-d, wagi ur yexṣer ara, xaṭer c'est plus fort, ur yettizmir ara yiwen ad ten-yeṭṭef, mačči d lḥaǧa, yeɛni c'est les acidités i d-yettalin. Wagi mačči d lmakla i d-yulin. Ma yella tura yeffeɣ-d d aman ukk, yeffeɣ-d alamma d aqemmuc, suffeɣ-iten-id, ad yili ṣṣeḥḥa daɣen, ur ten-ttarra ara ar daxel. Wagi ma yella d aman i d-iffɣen, wwḍen-d alamma d imi-m, alamma d aqemmuc, yiwen ad ten-id-iḍeqqer, ur ten-ittarra ara, akkagi ad yili ur yexṣir ara. Ma yella d lḥaǧa-agi, aqraḥ-agi akk i d-yettalin, umi neqqar les acidités-agi, ḥaǧa akk-nni, yeɛni, yesmumen, ḥaǧa yesmumen akk-nni, les acides-agi akk-nni, wagi zemren ad d-awḍen ama d dagi, wagi ur ixeṣṣer ara Remḍan. Ur yexṣir ara, c'est plus fort. Moi, je parle de l'APL, les APL, les allocations familiales. Je parle pas des associations. Ces derniers sont libres de leur choix. L'État se mêle pas. Lmuhim, tamsalt-agi bac kan ur nettɣimi ara aṭas fell-as, ad tt-nehder fell-as au privé plus bac ad d-tefkeḍ kاع les informations i ilaqen bac ad k-id-ǧawbeɣ. Parce que aseqsi ma yili, il est relié ar kra n lqawanin, ilaq ad nili au courant lqawanin-nni. Iwakken ur d-nfettu ara directement ḥlal neɣ ḥaram. Nekkini la base nniɣ-tt-id, tagi tella di lfiqh ar ɣur-nneɣ, tella di ddin, lɛebd ma yella ḥaǧa d lḥeqq-is ad t-yawi, ma mačči d lḥeqq-is ur yeǧǧuz ara ad t-yawi. Amek ay yeẓer ma yella d lḥeqq-is? D lqanun ad d-inin. Dagi lqawanin i yettaṭṭafen timura-agi, ma lqanun yesmeḥ i wakken ad k-d-yefk idrimen-agi neɣ acu, ad t-tawiḍ d leḥlal, ma yella ur yesmiḥ ara, ur yeǧǧuz ad t-tawiḍ. Ma yella les associations, les aides, ttɛawanen akk-nni, atan win iban min bab lxir, min bab, wagi yella ama tmurt inselmen, ama tmurt yeɛni mačči inselmen, lmuɛawanat-agi lkulli, ttaɛawun-agi yella, wagi jaiz. بعض الناس يلعبون لوطو في رمضان بحجة غلاء المعيشة لزيادة مدخوله، ما رأي الدين في هذا؟ La, yukan yili نوع من القمار, l'usure-agi, i wakken ad d-tawiḍ idrimen n wiyaḍ, tagi d takerḍa, yeǧǧuz ara, فهو نوع من القمار. Ma yella ad ilɛeb yiwen, ad ilɛeb kan d lleɛb kan. Ama yeɛni ad yuɣal d leqmar, ad yuɣal yeɛni ad issers idrimen, wayeḍ ad issers win irebḥen, d leqmar yeɛni, wagi ur yeǧǧuz ara. Et surtout di Remḍan. Les APL-agi, les APL-agi atan, wagi ttɛawanen pour le loyer. Donc, il faut avoir un titre de séjour. Wagi atan c'est clair, c'est tout à fait normal. Les APL ḥaǧa nniḍen. Wagi c'est des aides pour le loyer. Wagi c'est tout un dossier. Wagi ẓriɣ comment on le fait. Wagi ad txedmeḍ un dossier, ad tefkeḍ, ad tili une garantie, win ak-igarantin, ad tesɛiḍ amek i d-tenniḍ un titre de séjour. Winna atan iban, les aides-nni atan ban d jaiza. Ttɛawanen wagi s yis-sent, iban. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit. Partagit en même temps, nettraǧu iseqsiyen-nwen, ad neffeɣ cwiya iseqsiyen-agi aṭas i icudden ar, ad nruḥ ar iseqsiyen plus ɣef Remḍan, ɣef taẓallit, ɣef lumuṛ yettaf yiwen. Axaṭer wagi nezmer ad nǧaweb fell-asen même après Remḍan. Mais surtout, surtout, ɣef lɛibadat, lɛibadat-agi afḍal ad d-asen l'as'ila. Walakin akka, kun ad nǧaweb ayen i nwala, ayen i nwaɛa, mais axaṭer amek i d-nenna aseqsi, des fois ilaq ad yili, yeɛni, ad t-tfehmeḍ mliḥ, mliḥ les détails-ines. Tura, c'est pas am zik. D'ailleurs, ur tafeḍ ara yiwen faqih mujtahid fi kull lmajalat, dans tous les domaines. Presque impossible. Axaṭer netta n'est pas spécialisé dans l'économie, dans la culture, dans le ttaɛlim, ṭṭib, yezmer ad yili yessen irkelli, yeɛni, tura تعقدت الأمور, ɣef wannect-agi llant meqqar lmajamiɛ, majmaɛ lfatwa, ad d-ijmeɛ, yeɛni, kra n lfuqaha, ad mjamaɛen, i wakken ad d-ṣeddren lfetwa. Kul yiwen ad d-yefk mbeɛd ṛṛay-ines, mbeɛd ad d-fken l'avis des médecins, l'avis des économistes, l'avis de kada, bac ad d-teffeɣ lfetwa. Des fois, c'est pas aussi facilement. C'est pour cela, iseqsiyen-agi i d-yettasen, fi baɛḍ leḥyan, ilaq ad tissineḍ lqawanin. Lqanun amek ileḥḥu. Mbeɛd bac ad d-tǧawbeḍ fell-as, bac ur yeɣleḍ ara yiwen, axaṭer c'est une responsabilité, lfetwa. C'est une responsabilité, c'est une grande responsabilité. يا ياسمين قمرود، هل النوافل تصلى ركعتين ونسلم ثم ركعتين ونسلم؟ فهمنا شيخ. نعم، aql-ik tfehmeḍ. راكي فهمتي، هذيك هي. النوافل دائما تصلى ركعتين ركعتين، كل ركعتين، kul snat n rrekɛat ad tselmeḍ, mbeɛd ad d-tekkreḍ, ad d-ternuḍ snat n rrekɛat, ad tẓalleḍ amek tẓallan ṣṣbeḥ, ad d-teɣreḍ tasuret Lfatiḥa, ad d-ternuḍ tasuret n Lqur'an Lkarim, Ad d-teqqareḍ akka snat n rrekɛat. Ad tettsellimeḍ. Yuk nnawafil akkagi lḥut. Partagit ay atmaten, tisetmatin, partagit. Est-ce que le voile reste obligatoire si on travaille à l'étranger, donc on n'a pas trop le choix? Oui, tagi n ṣṣeḥ, tamsalt-agi n le voile, toujours c'est un problème d'ailleurs, surtout di Fransa. Ssutra-agi, Rebbi yedker-itt-id deg Lqur'an Lkarim. Il peut pas yiwen, il va la nier. Ad d-yini ulac l'aya. Si, tella l'aya, anda Rebbi subḥanu ihḍer-d, ifka-d yeɛni l'aya, ama وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين من زينتهن إلا ما ظهر منها. Anda nniḍen, anda Rebbi d-yini: قل لأزواجك وبنات المؤمنين إلى آخر الآية أن يدنين من جلابيبهن. Yeɛni, yedker-d ssutra. Ssutra-agi yedker-itt-id. Le voile-agi, ad terseḍ cwiya, ad tfunaḍ cwiya, medkur di Lqur'an Lkarim, yusa-d بصيغة, yeɛni, الأمر. Rebbi, yeɛni, yella-d, ilaq ad yili, ad tesser tmeṭṭut iman-is. Zik kul amek i tesser. Lmuhim ad tesser tura dinna, tezmer ad d-taf une façon amek ad tersit. Ad d-taf une façon, pas obligé ad tersit, amek i qqaren akkagi tura, d'une façon, yeɛni, non, parce que ulac exactement amek ilaq ad yili. Ssutra-agi, c'est pas une photo ad d-ifka Rebbi di Lqur'an Lkarim, non. Yenna-d ad tesser iman-is tmeṭṭut, ma teffeɣ seg uxxam, yelha. Voilà, il fait partie. Zik, ar rsant, atan fkiɣ-d un exemple, i la culture-nneɣ, ar rsant tiqendyar n Leqbayel, ṣṣrent iman-nsent, ṣṣrent iman-nsent, rsent tafunart, timḥerremt, kada, ainsi de suite. Lfuḍa, c'est, tewwi la culture, ssutra. Ad truḥ ɣer l'Indonésie, ttlusun amek nniḍen, kul yiwen amek. Voilà, ama pour le choix du travail, n ṣṣeḥ, tura ma yella, lui ont exigé, zik un certain temps, yiwen n lɛalem, yefta-yasen, daɣ di Fransa, asmi s-nnan belli ur ilaq, ur sen-ǧǧan ara ad kecment, ad ɣrent di l'université, yenna-yas ad tekkes lximar. Lximar, c'est, mais yenna-yak mi d-teffeɣ, ad tersit daɣen. Voilà, ama d talaɛub, mačči d talaɛub, c'est une loi, aql-ik di tmurt-nni, ad tṭebbqeḍ ayen i d-nnan. Voilà, bac ad tbeddleḍ lqanun, wagi c'est tout, c'est la politique. Ad nekcem ar lḥaǧa nniḍen. Aslama xuya Farid, la famille, amek tettilim? Sellem akk fell-asen dinna. Ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa lefṭur-nwen. Rabeḥ Buray, azul, a ccix-nneɣ, azul fell-ak u keččini a Rabeḥ. Partagit ay atmaten, a tisetmatin, ɛawnem-aneɣ s lpartaj. Ɛawnem-aneɣ avec le partage. Nekkni dagi, on n'est pas arrivé à partager. Donc la prochaine fois, ad nwali amek bac ad aɣ-yishil le partage-agi. Déjà dagi nekkni l'internet tleḥḥu à peu près kan. Sonia. Alors, aseqsi n Sonia, voilà quelqu'un qui ne travaille pas et qui touche les allocations familiales, tout en sachant que la somme, tout en sachant que la somme, c'est juste l'argent de poche. Est-ce que son frère qui vit en Algérie peut lui donner la zakat el-fitr? Tura zakat el-fitr-agi ad tt-nefk i lfaqir. Lfaqir d win ur yufan ara acu yečč. Wagi d amezwaru, xaṭer tagi mačči am zzakat-nni tameqqraḥant. Tagi, ula d win déjà ixuṣṣen ad tt-isuffeɣ. Lfeṭra, c'est ça. Yeɛni zakat lfiṭr mačči am zzakat nniḍen. Zakat lfiṭr ad tt-isuffeɣ ula d win yesɛan juste, juste. Ad isuffeɣ xaṭer c'est juste, acu ad tsuffɣeḍ, ḥaǧa, presque rien du tout, 10000, am nekkni dagi, c'est rien, c'est un petit repas pour chaque membre de la famille. Ama ad t-yefk i yiwen tani ixuṣṣen, maɛlic. Ad t-yefk i yiwen, balak même i win i yessufɣen lfeṭra-nni. Maɛlic, yaǧuz, lɛulama, parce que wagi il est relié à Remḍan. I wakken Remḍan-nneɣ ad t-nṣeffi, nekkni ad nsuffeɣ. Ad t-nsuffeɣ i win, yeɛni, yufan ara acu yečč, umi neqqar nekkni ameɣbun. Salam Cheikh, est-ce que nawafil peuvent être faites à haute voix? Oui, on peut. Nawafil layliya, ma yili deg yiḍ, ǧahran, ma yili tigad i yellan di lmeɣreb d asawen, irkelli nawafil, ǧahran, maɛlic. Tigad i yellan deg wass, la journée, tigad-nni ad ilint sirran. السلام عليكم الشيخ. Partagit ay atmaten, a tisetmatin. يقال أسأل أهل الذكر هل يقصد القرآن أو شيء آخر؟ لا. أهل الذكر d widak yesɛan lxibra, wigad yesɛan tamusni. Ɣef wagi d-nniɣ nekkini tura am lweqt-agi, lfetwa ilaq-as ṭṭbib, ma yili di lmaǧal ṭṭibbi. Ilaq ad seqsiɣ nekkini di lmaǧal-agi. Ma tusa-d aseqsi n liqtiṣad, tadamsa, ad seqsiɣ un économiste. Mbeɛd ahl ddikr-agi, ahl lxibra, ad d-uɣalen ar lfetwa. Lfetwa, tura, elle se base pas kan, tuɣaleḍ l'imam tura basiṭ. Ad tseqsiḍ, ad tpoziḍ n'importe quelle question qui touche l'économie, neɣ qui touche la sociologie, neɣ l'éducation, neɣ la culture, neɣ, ur ẓriɣ ara nekkini, dans la médecine, est-ce que yeǧuz ad txedmeḍ akka, am muɛamalat, neɣ l'aɛḍa, tekkseḍ kan, ur yeǧǧawab ara. Ur yeǧǧawab ara. Donc, anda yella ahl ddikr dagi? Mačči parce que yessen layat, yessen laḥadit, yezmer ad yeftu. Abadan. Donc, yezmer ad k-d-iǧaweb ɣef lwuḍu. Yezmer ad k-d-iǧaweb ɣef tẓallit. Yezmer ad k-d-iǧaweb ɣef ṣṣawm, amek ad tuẓameḍ, kada. Tigad-agi ad qqimen d ahl ddikr, ay ahl Lqur'an. Wagi iban, d ahl Lqur'an u lḥadit. Donc, yal tamsalt ad nwali le sujet-ines, ɣef wacu thedder. Ad nruḥ ar lehl-ines, ddikr. Wa d-yuɣal toujours est-il belli ahl ddikr ad ilin deg-sen, parmi-nsen, ahl Lqur'an. C'est sûr, oui. Azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek. سؤال: أمي مريضة ولا تصوم، كيف أدفع عنها؟ وكذا عن من يتوضأ في الحنفية ويبذر في الماء. أولا، التبذير لا يجوز. Ama d arubini ad tceɛleḍ aṭas, ama Ṛṛasul yenna-ak ma telliḍ deg wasif, ur ilaq ara ad tbedreḍ, ur ilaq ad tesxeṣreḍ aman. Malgré qu'on n'imagine pas amek ad tesxeṣreḍ aman deg wasif. Wagi d lmeɛna très large i yebɣa ad d-yini Nnbi صلى الله عليه وسلم, ur sexṣar ara, ur yeǧuz ara, ḥram. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Tamezwarut, ama aseqsi wis sin ɣef yemma-m, ad s-d-ifk Rebbi ncallah tazmert, ala ur tettuẓam ara, ad tessufeɣ lfidya. Lfidya-agi, yeɛni yal ass ad tessufeɣ azal n yiwen n wučči. Ad d-nini, matalan, un exemple, 12000, 14000, ad tefkeḍ i win, yeɛni, i d-nenna tura, win ixuṣṣen, lfaqir walmiskin. Voilà, ɛla ḥsab ussan ad tuẓam. Massi, slama Massi, ccix-nneɣ. Awal ɣef tẓallit akked uẓumu ɣef Remḍan, aseqsi-nni n yiḍelli. Ɣef, ilaq usḥissef. Ccix-nneɣ, awal ɣef tẓallit akked uẓumu n Remḍan. Ɣef aydeg i ilaq usḥissef akteṛ. Yebɣa ad d-yini Massi, yeɛni ma d-taseḍ ad twaliḍ gar tuẓumin n Remḍan akked tẓallit. Ɣef acu yeɛni amdan ay iḥreṣ mliḥ? Nekni lɛadda n ṣṣeḥ netteḥraṣ ad nuẓam, ma d taẓallit ur nḥerwa ara. Acu d-yusan deg wannect-a? Axaṭer Remḍan ukan ad teččeḍ, c'est très grave. Atan ɣef ayɣer. Yewɛer même bac ad teqḍuḍ. Donc yiwen ad t-yuẓam. C'est pour ça lɛadda n Leqbayel, muḥal yiwen ad yerẓ. Tani ttqeddisen-t peut-être aṭas, aṭas, ɣef lmaǧal, ɣef annect-agi. Mi taẓallit, axaṭer même ukan yeǧǧa-tt, azekka-nni ad k-yini ad tuba, asteɣfer Rebbi, ad d-uɣal ar ɣur-s. Ulac lkefara, ulac lḥaǧa i t-iṭṭfen i wakken, yeɛni, ur tt-tettaǧǧa ara. Kun tella lkefara, peut-être, ad rnu ad yugad plus, peut-être, axaṭer nni amek i d-neqqar daymen nekkni ddin-nneɣ, yella umi neqqar s liman-inek ad txedmeḍ lamer-nni. Bla takeffart, bla rien du tout. Ḥubban. Ḥubban fih. U Rebbi sebḥanu yenna-yak, wigad i iɛebbden Rebbi sebḥanu, yella umi neqqar, yeɛni, ttraǧun Rebbi ad ten-iǧazi. Yeɛni, bɣan ad kecmen ar lǧennet. S wagi d nniya-nsen. Ɣef acu ttuẓamen, au même temps, حبا في الله سبحانه وتعالى. Au même temps, خوفا من النار. Nekni ad nettwali n ṣṣeḥ, nettak azal aṭas, aṭas i Remḍan, mi ntettu taẓallit. Alors que taẓallit, d nettat nenna-d plusieurs fois, عمود الدين. C'est la colonne vertébrale. Ma d-yas Remḍan, normalement yiwen ad d-yawi nniya, ma yella yeǧǧa-tt, ad d-yuɣal ar ɣur-s. U taẓallit d tafat n ddunit, d tafat deg uẓekka, d tafat azekka, yeɛni i laxert. D nnur. Ṛebbi isemma-yas d nnur. Tagi ay iwali s-yes amdan yawm lqiyama, d tafat. Taẓallit tani, أول ما يسأل عنه يوم القيامة الإنسان. Tamezwarut ad k-iseqsi Ṛebbi, هل أديت الصلاة أم لا؟ Est-ce que tẓulleḍ neɣ ala? Taẓallit d aseqsi ameqqraḥan. Taẓallit ulac lanbiya ur ẓẓullen ara. Ɣriɣ qiṣṣat Sidna Ibrahim, yella yettẓalla. Sidna Ɛisa, yella yettẓalla. Zakariya, yella yettẓalla u yettak lamer i uxxam-is ukan ẓẓallen. U Nnbi صلى الله عليه وسلم, uqbel ad yemmet, yenna-yasen: الصلاة، الصلاة، الصلاة. Balak, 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 ur ttaǧǧam ara taẓallit. Axaṭer tenzel-d laya ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, belli ad d-yas lqum après Ṛṛasul ad ǧǧen taẓallit. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات وسيلقون غيا. Ṛebbi yenna-d ugad-agi, atnad ad sɛun leɛtab yawm lqiyama. Ulamma truḥeḍ ad teɣreḍ widak yellan di times, ad tafeḍ ma seqsayen akkagi acu ken-d-iwwin ar da. قالوا من، يعني، ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين. Ur nelli ara nettẓalla. D wagi i ɣ-d-iwwin ar umkan-agi. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: الصلاة عماد الدين، من أقامها فقد أقام الدين، ومن هدمها فقد هدم الدين. Iqqar-d taẓallit d nettat i d lsas n ddin. Taẓallit, bien sûr, nekkni dagi neqqar akkagi wakken ad nreɣɣeb medden ad ẓẓallen. Mačči wakken ad nḥaseb medden ur ttẓallan ara. Wagi mačči d ccɣel-nneɣ. Wagi d Ṛebbi subḥanahu i yettḥasaben. Mačči bac ad d-nini wa xir n wihin. La. Mačči bac ad d-nini belli win yettẓallan, donc atan il est parfait. Non. Wagi d yiwen n lferḍ i d-ifreḍ Ṛebbi subḥanahu fell-aneɣ. Neqqar-as nekkni الركن الثاني بعد الشهادتين. بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة. Voilà, ayen i d-tenniḍ drus ɛla kulli ḥal ɣef tẓallit. Taẓallit, Ṛebbi yenna-k: وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Ṛebbi yeɛni yenna-d: وحافظوا على الصلاة وقوموا لله قانتين الذين هم لصلاتهم يحافظون الذين هم على الصلاة دائمون. Aṭas n layat i yellan. الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ṛebbi subḥanahu, yeɛni aṭas n layat. Ɛeddat 30 aya. Voilà, taẓallit. C'est incomparable par rapport à ṣṣawm. Sonia, ad nuɣal alors ar Sonia. Tenna-d: mais cette personne ne connaît personne. Et en plus, la mosquée est loin. Ad tceggeɛ par voix, twali anwa tceggeɛ. كل من هب ودب يفتي لك. رسالة لهؤلاء الأشخاص، ربي يهدينا، آمين. S'il vous plaît, est-ce que sadaqa au nom d'une personne disparue, morte, est valide? Oui, elle est valide. Tzemreḍ ad tṣeddqeḍ ɣef ṛṛuḥ n yiwen yemmuten. السلام عليكم يا شيخ توفيق. هل زكاة الفطر واجبة على أطفال الصغار؟ نعم، زكاة الفطر tessufuɣeḍ irkelli ɣef iɛeggalen n uxxam. Ama meqqren, ama mecṭuḥen, ama uẓamen, ama uẓamen ara. Azul fell-ak a ccix, j'ai une question, quelqu'un qui est mort du corona, Ṛebbi inchallah yerḥmu, qui a l'ajr, est-ce qu'on peut dire qu'il est mort avec حسن الخاتمة؟ نعم، المرض يطهر الإنسان، يكفر السيئات، lehlak. Aṭṭan, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yenna-d: win ay yemmten mebṭun s lehlak, فهو شهيد, win yessufran s lehlak, فهو شهيد. Aṭas i d-yedker Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم أنه, yeɛni, d ccahid, yewwi lajer ameqqraḥan, Ṛebbi inchallah iṭehher-it, yekkes-as seyyi'at inchallah di ddunit. Aseqsi nniḍen: السلام عليكم cheikh, comment faire tayammum avec une méthode légale, c'est-à-dire parle sur la manière, comment faire et dans quel cas on peut appliquer tayammum. D'abord, ad nebdu la fin. On peut appliquer tayammum dans plusieurs cas. Le premier cas, anda ulac aman. Ulac aman, u taẓallit ad iruḥ lweqt-is. Deuxième cas, anda lɛebd-agi ur yezmir ara ad ibuji bac ad itwaḍa. Ur yezmir ad ibuji. Troisième cas, anda yesɛa lehlak, yeɛni deg ufus-is, neɣ anda ilaq ad itweḍḍa, donc ad awḍen waman ar dinna, alors que ṭṭbib ad s-yini ur ilaq ara ad awḍen waman. Wagi troisième, illa anda tani wakken ad iḥlu, ur ilaq ara ad ittuci aman. Wigad-agi irkelli les cas, il y a plus que ça. Wigad-agi c'est les plus importants. Ama tayammum amek ara yili, la manière-ines, ad tserseḍ afus-ik akka. Ad tserseḍ afus-ik akkagi, f uẓru-nni, mliḥ akka, neɣ ad teṭṭfeḍ akka. Mbeɛd ad tserseḍ, ad txedmeḍ akka. Udem-ik, lwajh. فامسحوا بوجوهكم. Mbeɛd ad ternuḍ ifassen-ik. Ifassen-ik akkagi, ad tmesḥeḍ akka, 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 s leɛqel kan, akka, yakk irkelli iḍudan-inek gar-asen, akka, s ufella, ad tmesḥeḍ mliḥ. Ma terniḍ wis snat, yelha. Ma ur terniḍ ara, ttayamum-ik iṣḥa. سلام، ماذا تقول عن الناس المرأة بالكثرة التي تسعى في تحضير العشاء وتصلي الصلاة في وقتها؟ التي لا، neɣ تصلي. Fehmeɣ aseqsi-agi, Marie Tamaziɣt. Ad k-inwer Rebbi a ccix, ula d keččini a xuya Masi. Ad k-inwer Rebbi, ad k-iḥfeḍ Rebbi keččini, ukli tawacult-nnek, yakk wigad i ɣ-iṭṭafaren, wigad i ɣ-ittabaɛen. سلام الشيخ، ماذا تقول على الناس المرأة بالكثرة التي تسعى في تحضير الفطور وهي لا تصلي في وقت؟ لا. Taẓallit tettawi 2 minutes, 3 minutes. En plus, ma d-nini lweqt-ines, ccɣel ṭhur akked lɛaṣer. Ẓallit-ten au moins uqbel lmeɣreb. Walakin ma d lebɣi, win yellan deg uxxam, ad iwali 5 dqayeq, ad iruḥ ad t-id-yaker, 5 dqayeq, neɣ même pas 3 minutes, ad ikebber, ad iẓer taẓallit-ines n lfariḍa. Ma yella atan vraiment lḥaǧa yerɣen, neɣ acu kan, yerna ad yernu cwiya. Axaṭer amek neẓra nekkni. Amek teẓram ay atmaten, taẓallit ma d-nini lweqt-ines, rnu tpartajit ay atmaten, a tisetmatin, ma d-nini lweqt-ines, c'est pas 1 minute, c'est pas dqiqa, mačči snat, sna ma Ccix Lḥusin nna. Mačči d snat neɣ tlata n dqiqat. Lweqt-ines, il peut être étalé jusqu'à 1 heure et demie, saɛa, saɛa u nus. Donc, wagi d lweqt-is. Ilaq ad nemsefham annect-agi. Mačči idden, ilaq iman-ik a tameṭṭut ad teẓẓal. Ala. Mačči wagi lmeɛna-ines lweqt. Lweqt, yella deg-s lweqt umi qqaren ixtiyari, yella lweqt umi neqqar lweqt ḍaruri. Lweqt lixtiyari ad yesɛu ḥawali ssaɛa d nnefs, ma d ṭhur, ma d lɛaṣer, ma d lɛica. Lmeɣreb ur yesɛi ara aṭas lweqt lixtiyari. Ṣṣubḥ yesɛa lweqt lixtiyari, xaṭer iṭij yebɛed i wakken ad d-iḍal, i wakken ad d-ikker, ad d-inqer. Ɣef annect-agi, ma yella yeẓẓul di tasaɛet-nni, yelha. Atan di lweqt, di lweqt. Wagi i d lweqt n tẓallit. Donc, tameṭṭut ma tella deg uxxam, ad tessewway, tesɛa lweqt. Lweqt d wagi d-nniɣ akkagi. Win iẓẓullen di ssaɛa-nni, ssaɛa d nnefs, atan iẓẓul di lweqt. Mačči mi yedden, ilaq sur place ad truḥeḍ ad teẓẓalleḍ. C'est pas obligé akka, axaṭer yella lweqt. D'ailleurs, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lɛica yettraǧu plus, mara ṭṭhur kif kif, lɛaṣer, ṣṣubḥ yettraǧu atan iban waḥed 20 dqiqa. Wagi, yeɛni, lweqt. Wagi qqaren-as yesɛa متسع من الوقت. هناك متسع من الوقت. Fa yiwen ur ilaq ara ad iḍeyyeq متسع. الله عز وجل وضع الوقت المتسع, yefka-d umi qqaren akkagi tura وسع الأمر, الأمر يسع. Nekkni ur ilaq ara ad nḍeyyeq الأمر, ad t-nefhem s dqiqa. La, mačči s dqiqa. Voilà, à peu près, yeɛni tiririt ɣef usteqsi-agi n lweqt n tẓallit. شكرا لك على المجهودات. K-iɛuzz Rebbi, xuya Madani. Rnum partajit ay atmaten, partajit, partajit, mazal ad nernu ukud-wen, aṭas i d-iseqsayen i d-ittasen akkagi vers la fin, i wakken ad ilin yid-neɣ cwiya. Partajit le maximum possible. Xedmet les partages. Win yesɛan aseqsi tani, xuṣuṣan lɛibadat-agi fi ccher lbaraka-agi, ccher lɛaḍim, ccher lqur'an, ccher lɛibadat, ccher ṭṭaɛat, ccher amek i qqaren akkagi tura i d-ittawin lxir, i d-ittawin lbaraka. Ncallah Rebbi subḥanahu, yeɛni, a ɣ-d-yefk afud i wakken ad t-nuẓam amek yebɣa Rebbi subḥanahu, mačči amek nebɣa nekkni. Rnut ay atmaten, a tiyessetmatin, partagit tani le live. Aseqsi nniḍen. Salam alaikum, Cheikh. À partir de quel moment on peut sortir zakat al-fitr? La date et l'heure. Tanemmirt-ik a Ccix. Saḥa fṭur-ik. Dagi ar kra imusnawen, à partir du 15e jour n Ramadan. Mi tuẓameḍ 15 n yum tekfiḍ-ten, à partir le 16e-nni tzemreḍ. Wagi ra'y l'imam Cafiɛi. Amma ra'y l'imam Malik, u lmalikiya en général, ilaq ad tessufɣeḍ di ma d-grin tlata wussan ineggura. Ilaq ad nuẓam, yeɛni, ama d-nini ḥawali 27 yawm. Mi newweḍ 27, dinna i ilaq ad t-issufeɣ yiwen. Imam Malik yenna-k ilaq ad yili yuẓam muɛḍam Ramaḍan. Ad yili, axaṭer elle est reliée ar tuẓumin. Zakat lfiṭr tcudd ar ma yuẓam amdan. Ma yella mazal ur yekfi ara neɣ ur yuẓam ara, ala kra wussan, mazal ur yewjib ara fell-ak. Ɣef i d-qqaren akka nutni, bac ad nefhem. Mazal ur yewjib ara fell-ak ad tessufɣeḍ lfeṭra-agi. Ur yewjib ara. Donc ad tessufɣeḍ ḥaǧa ur yewjiben ara. Am zzakat normal. Ilaq ad iɛeddi aseggas fell-as. Ad ɛeddin sin igguren ad tessufɣeḍ. Akini, non, ce n'est pas obligé. Asma tuɣal obligé ad tessufɣeḍ. Sinon tuɣal d ṣadaqa. D ṣadaqa. C'est la même chose zakat lfiṭra-agi. Kra nnan-d ma tewjeb. Xtalfen deg-s. Llan kra d-yennan à partir du 15e jour. Lmuhim, ilaq ad tessufɣeḍ ddaw n 15 n yum. 15 n yum d asawen, mi yewweḍ inṣaf, nuẓam 15 n yum, tzemreḍ wis 16 n yum ad tessufɣeḍ. Zakariya, salam ɛlikum Ccix, Ramaḍan mubarak, ncallah ula d kunwi Ramaḍan mubarak, ncallah irkelli, ncallah fell-awen, ɣef lumma tineslemt irkelli, ncallah. Ad d-yawin lxir, ad d-yawin lbaraka, ncallah. Rnut partajit ay atmaten, a tisetmatin, mazal kra n dqiqat. السلام ورحمة الله. ياسمين، شكرا لك على هذه التفسيرات. أخ يذهب إلى أخوانه ويسأل عنهم دائما وهو لا يبالي، حتى في العيد هو من يذهب لهم. هي في الحقيقة tagi صلة الرحم. Aseqsi-agi-inem i d-tenniḍ a Yasmin, yiwen yettruḥu yesteqsay ɣef la famille, ma d winna ur yenḥerwa ara, wala yubali, walakin nekni nettwala ara win yesxeṣren. Ad nwali acu ilaq ad nexdem nekni. Nekni neẓra belli Ṛebbi sebḥanu, ṣilat ṛṛaḥim-agi yefka-yas azal ameqqran. Nehḍer-d fell-as déjà plusieurs fois, nenna-d belli win yettẓurun Ṛebbi ad s-iseɣzef di leɛmer. Ayen yesɛa lbaraka annect-ilat. Win yettẓurun atan ad ikcem ar lǧennet. Xaṭer sabab min asbab duxul lǧenna. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: القاطع الرحم لا يدخل الجنة. Iqqar-d win igezmen, yeɛni, idammen-is, la famille-ines, wagi ur ikeččem ara lǧennet. Ur ilaq ara ad tgezmeḍ, même ukan ad yili takagi merra merra lxilafat, xaṭer lxilafat-agi c'est tout à fait logique ad ilin. Merra merra, yeɛni, donc yiwen ad izɛef ɣef wayeḍ, neɣ kada, c'est des choses qui arrivent, mais ad tkupiḍ, theddreḍ ara, ur tselled ara, ur tettruḥuḍ ara, ur tettẓuruḍ ara, wagi qqaren-as agzam, qaṭɛ ṛṛaḥim. Yewɛer ad truḥ ad tqableḍ Ṛebbi azekka ɣef qaṭɛ ṛṛaḥim-agi. Ula d ṛṛaḥim ad d-tehder. Xaṭer ṛṛaḥim-agi min ṛaḥmatillah, min ṛṛaḥim. Min ṛṛeḥma n Ṛebbi sebḥanu i d-teffeɣ ṛṛaḥim-agi. D'ailleurs, yenna-yak, ṣṣila kan, ṣilatu ṛṛaḥim-agi muɛallaqa fi ɛerc ṛṛeḥman. Tettwaɛelleq di lɛerc. Yenna-yak teqqar-as i Ṛebbi: Ya Ṛebb, win i d-yewwḍen, aweḍ-it. Walladhi qata'ani, igezmen, gezm-it. Twalaḍ amek? Ad tedɛu nettat Almam, ṣṣila-agi n ṛṛaḥim, tdeɛɛu s lxir, tdeɛɛu s cceṛ. Ɣef annect-agi, amdan ur yettwali ara ma yella widak-nni ɣur iruḥ, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas yiwen yusa-d akkagi yiwen uṣaḥabi, yenna-yas: "Atan nekki ttẓuruɣ-ten-id, nutni ur ttẓurun ara. Nekkini ma ruḥeɣ ɣur-sen, tteɣlaqen tawwurt fell-i. Ur bɣan ara ad ten-id-ẓureɣ. U qqaren-iyi-d kada wa kada, ayen n dir. Nekkini xeddmeɣ-asen lxir, nutni xeddmen-iyi-d cceṛ." Yenna-yas: "إن كنت كما تقول," yenna-yas, "فالله معك." Ma yella amek i d-tenniḍ, Ṛebbi yid-k, wallah ad k-inṣer. Yenna-yas: "Ma d nutni, lxir akk ad sen-txedmeḍ ad yuɣal yawm lqiyama d times." Winna mu qqaren ixmir, yuɣal d ixmir. Yakk acu sen-tefkiḍ, Ṛebbi ad sen-yerr d times. Akka sen-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "Ma d keččini, kemmel akkagi. U Ṛebbi atan yid-k." Axaṭer yiwwas yezmer ad ten-id-yehdu ma txeddmeḍ lxir. Taẓallit nniḍen, Salim: هل الصلاة تجوز بقراءة الفاتحة والإخلاص في الركعة الأولى والناس في الثانية، رغم أنني حفظت السور الأخر، وهذا من أجل أن أتذكر عدد الركعات في كل صلاة؟ نعم، يجوز. يجوز. Ṛebbi yeqqar-d: "فاقرؤوا ما تيسر من القرآن." Lmuhim, amdan ad iɣer Lqur'an di tẓallit. D Lqur'an i ilaq ad teɣreḍ. Ama acu d-yusan di ssunna, ad teɣreḍ Lfatiḥa, ad ternuḍ شيء من القرآن, ad teɣreḍ tasuret nniḍen. Ama d Lixlaṣ, ama d Nnas, ama, maɛlic. Amaziɣ ɣef Arif, i wakken ad neḥbes da. Azul a ccix, merci pour tout ce que vous faites. Tazmert, Remḍan-nwen d amerbuḥ, Murad Ḥusin. Ihi akka d-nusa ar taggara n live n wass-agi, neǧǧa-yawen, ncallah, sser d liser. Ncallah, amek i qqaren akkagi, ussan-nwen d ussan n lxir. Ad d-yefk Rebbi lbaraka-ines deg yexxamen. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, tazmert d tzemmurt. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ad ɣ-ijeɛl Rebbi d inigan n lxir. Ad ɣ-ijeɛl Rebbi, ncallah, d iqermuden wa yeddari wa. Ad iṣer Rebbi tameddit-nneɣ. Ad iṣer Rebbi tameddit-nneɣ. Ad iṣer Rebbi tameddit-nneɣ. Ad ɣ-d-yefk Rebbi, ncallah, liman yeqwan. Ad ikkes Rebbi, ncallah, deg wulawen-nneɣ nnḥas, lbeɣḍ, lɣel. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, amek i qqaren akkagi tura, texsi, yeɛni lmumnin i iḥemmel Rebbi sebḥanu, i yettawi s ufus-is ar lǧennet. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, yawm lqiyama fi jannatihi lɛula, fi lfirdawsi laɛla. Ncallah, widak i ihelken, ad ten-icfu Rebbi, ncallah, ccifa s lɛejlan. Widak i yesɛan tazmert, ad sen-tt-iḥrez Rebbi. Widak yesɛan dderya, ad ten-iḥrez Rebbi. Iɣriben-nneɣ, ncallah, ur ɣerrben ara. Ncallah, am ass-a ad d-uɣalen, ad d-ḥawlen, ad d-ɣiwlen. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Wigad yesɛan lwaldin, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Iɣsan-nsen di ṛṛeḥma, di ṛṛaḥa, ṛṛaḥa di ṛṛeḥma, ncallah. Ncallah, wigad mazal ten-id-ihdi ara Rebbi, ad ten-id-ihdu Rebbi, ncallah. D netta i d lhadi. Widak yeɛni yeɛṣan, ad ɣ-yeɣfer Rebbi, ncallah, ddnub-nneɣ merra, ad ɣ-yekkes, ncallah, ssayi'at-nneɣ, ad yerr Rebbi, ncallah, kul lxeṭwa s ddaraǧa, kul ddaraǧa s lḥasana, kul ḥasana, kul ddaraǧa s lǧennet, ncallah. U ncallah ad iqbel Rebbi, ncallah, الصيام والقيام بمزيد من الأجر والثواب. إن شاء الله يجعله في ميزان الحسنات ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ǧǧiɣ-awen talwit, lehna, lxir. والسلام عليكم وصحة فطوركم.